Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o media briefing kona-ba fenómenu eklipse solár ne'ebé sei akontese iha loron 20 fulan Abríl tinan ne'e. Media briefing ne'e realiza iha salaun Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili, tersa-feira, loron 11 fulan Abríl tinan 2023. Iha media briefing ne'e, Xefe Estadu husu ba media hotu nia kontribuisaun, liuliu atu fó informasaun alerta ba labarik, joven no ferik-katuas sira, hodi labele hateke diretamente ba loro-matan wainhira fenómenu ne'e akontese. Sira-nia kontribuisaun media, media hotu-hotu, liuliu para hanesan fó informasaun alerta ba ita-nia labarik sira, joven, ferik-katuas sira, para labele hateke diretamente ba loro. Wainhira ita nakukun, ita hanoin bele hateke. Di'ak liu, di'ak liu, sientista sira, doutór sira hatete, wainhira ne'e akontese, fila kotuk. Fila de'it kotuk ba. Lalika buka haree fali tanba sá maka ne'e nakukun. Saida mak taka loro ne'e, ita hatete katak fulan mak taka. Tanba loro hamriik metin, ne'e. Fulan la'o. Entaun nia la'o, dala ruma nia la'o dook. Entretantu, Prezidente Repúblika mós dehan, tuir informasaun husi sientista sira katak, uza ókulu espesiál ba fenómenu ne'e nian mós la garante 100%, tanba ne'e labele fahe ókulu arbiru ba komunidade sira. Buat sira-ne'e, ita lee, ha'u lee, rona sientista sira hatete. Ókulus ne'e bele la fó protesaun 100%. Tanba sá, se ó fó arbiru, fó ba ema, fahe ókulus arbiru, sira tau sala tan de'it. I depois la hatene se ókulus ne'e tuir duni standar internasionál ne'ebé rekomenda mai hosi doutór sira, sientista sira. Tanba bele iha mós ókulu falsu ke ó enkomenda ókulu hosi Xina, por ezemplu, urjente, sei halo. Mas sé mak garante ke ókulu ne'e loos duni ba eklipse ne'e? Tanba ne'e. Tanba ne'e Horta informa, Prezidensiál deside ona sei la fahe ókulu eklipse solár nian ba komunidade sira, maibé husu de'it ba públiku atu se'e kotuk ba loro-matan wainhira akontese balun iha liur hela. Reportajen Celestina Falo, Selfiana Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.